Могу с уверенностью сказать, что старшему поколению нашего района очень хорошо известно имя Мансур. Многие помнят его бесценные уроки математики и астрономии. Слово для открытия научно-практической конференции скажет заместитель главы муниципального района Хунзахский район Асадали Замитинович Абдуразаков. Ассаламу алейкум. ХӀурматиял районцоял, кӀинчӀадал росдал жамагӀат, гӀагарлъи, тӀаде рачӀарал. Изну кье дие Мансур ХӀайдарбековасул рахъалъ научный конференция рикӀкӀине рагьаралъун. Бокьун буго Мансур лъалелги ратила, Мансур рагӀаралги ратила, Мансурил хӀалтӀаби цӀаларалги ратила. Нилъер Хунзахъ районалъул тарих буго цӀакъ бечедаб ва гьениб гьоркьоб Гинчадерил росдал тарихалъги ккола кӀудияб бакӀ. Нилъеда лъалеб батила Шамил имамасул заманалдасанго гьенир рахъарал, дагьаги цере рахъарал гӀалимзаби, дагьаги бечедаб, цинги гӀемераб росдалги, цинги районалъулги ва цогидал Дагъистаналъул историялъулги гьениб гьез кколеб кӀудияб бакӀги. Мансур ХӀайдарбеков дида лъалаан аскӀов цӀалулев, школалда учительлъун хӀалтӀулев заманалъ. Ну, гьадин, жакъа гьадин, цинги ва гьесул историяги, гьесул тарихги, гьес гьарунщинал жалги цӀалараб мехалъ, конечно, гьев вукӀунго кӀудияб гӀелмуялъул, кӀудияб бечелъиялъул чи. Бечелъи бугоха нилъеца нахъа толеб, лъималазе толеб бечелъи буго дур эмен лъикӀав, гӀакълу бугев, лъай бугев вукӀарав чи вугин абун, гьеле нилъеца толеб бечелъи лъималазе. Гьеб бечелъи ХӀайдарица тана жиндирго наследниказе ва нилъер кинабго районалъул жамагӀатазе. Конечно, нилъеца кӀудияб баркала кьезе бокьун буго Гьайдарбеков Зубайри, гьаб хӀалтӀи тӀаде босаралъухъ, гьаб гӀадамазухъе къватӀи кьуралъухъ, цинги гьаб гьадин гӀагарлъиги, цинги Гинчадер росдал жамагӀатги, районалъул жамагӀат данде гьабуралъухъ. Гьединаб мустахӀикъал гӀемер-гӀемер инсан вуго нилъер районалда, нилъеда кидани кӀочене бегьуларо гьел ва жакъа къоялдаги, метер къоялдаги гьезул юбилеял ратаниги, тарихал ратаниги ва хасго гьагъадина гӀараб гӀелмуялда тӀад хӀалтӀараб, цинги гӀараб гӀелму ва персидский мацӀалда хъварал хӀалтӀаби гӀемерисеб гӀараб мацӀалда перевод гьавураб. Жуго математик вукӀаниги, Мансур ХӀайдарбековас нилъеда, нилъехъе кьуна, нилъее тана кӀудияб бечелъи, гьев мустахӀикъги вуго нилъер кӀудияб цӀаралъе. Бокьун буго цоги нухалъ нужеда баркизе жакъасеб научно-практический конференция Мансур ХӀайдарбековасул рахъалъ нилъеца тӀобитӀулеб бугеб. Цинги киназего сахлъи, рохел, и жакъасеб къо нилъеца пайдаяб баракаталда бачинеги. Нужее сахлъи, сахлъиялдаги. Мансур Гайдарбеков родился в Гиничутле в семье учёного-арабиста Гайдара. Мать его приходилась внучкой Инквачи Дибиру. Мансур окончил Буйнакский педагогический техникум, затем Самаркандский педагогический институт, участвовал в Великой Отечественной войне. Об удивительном математике, человеке незаурядного ума, расскажет писатель, журналист, педагог Шамиль Мухитдинов. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял гьудулзаби, хириял вацал, хириял ракӀцоял, ракӀцоял, пикруцоял, хириял Мансурилгун лъай-хъвай бугел ва гьединго гьесдасан, гьесдехун рокьи бугел. Киналго дие бокьун буго нужее ракӀ-ракӀалъул салам кьезе, гьелдаго цадахъ абизе. ХӀакъикъаталда, нилъ кӀудияб налъукь руго, гьагъал цере рукӀарал, бергьараб гӀелмуялъул, бергьараб культураялъул, бергьараб цинги цо рекӀел бацӀцӀалъиялъул, цо унго-унгоял нилъер магӀарул къадруял гӀадамазул къимат букӀине кколеб къайд гьабичӀелъул нилъ гьезул налъукь руго. ГьабичӀо нилъеца гьаб Мансурил гьадинал конференциялги, гьесул гӀумруялъул бицунеб бакӀалги, гьесул хъвараб жо нахъе цӀунизе хъвалел тӀахьалги некӀого рукӀине кколаан нилъер. Гьев гуриги Гинчадерил кӀудияб гьунар букӀана, бергьарал гӀадамал рукӀана гӀелмуялъул рахъалъ. Масала, Саидов МахӀадада, гьев чи Дагъистаналдали щиб гуринан, гӀарабазул дуниялдагицин цӀар бугев берарав гӀалимчи вукӀана. Гьев гӀалимчиясул хӀакъалъулъги нилъеца бицунебги гьечӀо, абулебги гьечӀо, гьесда вахарав гӀалимчи гьесул заманаялъ Дагъистаналда вукӀинчӀил абизе бегьула. Гьездаго бащад, гьесдаго хӀал бекъарав, гьездаго ракӀ бекъарав чи вукӀана Мансурги. Гьев цадахъ хӀалтӀулел рукӀана гьел филиал Академии наукалъул рукописный фондалда, ай квералъ хъварал гӀараб хъвай-хъваязул фондалда, гьениб хӀалтӀулел рукӀана гьелги, гьел гуроги цогидалги РакӀуниса НурмухӀаммад, МухӀаммад Батлаевич, ГӀабдулмажид ва цогидалги гьениб хӀалтӀулел гӀадамал гӀезегӀан рукӀана. Гьел рукӀана араб-басрияб заманалъул, басриябилан абулаха нилъеца, хӀакъикъаталда гӀараб культураги, гӀараб мацӀги, исламияб адабги, кинабго гьелда куцараб интеллигенция. Гьел чагӀазул хутӀарал чагӀи рукӀана гьел нахъе совет хӀукуматалъ чӀвачӀун хутӀарал. Ай большевиказе чӀвачӀун хутӀарал гӀадамал рукӀана гьел. Гьел рукӀана доб цебе заманалдаса нилъедехун кьолъурал чагӀи. Гьел рукӀана доб цебе букӀаралъул, нилъер умумузул букӀараб къадруябщинаб жоги рекӀелъги пикриялъулъги цӀунарал. Гьеб къадруялъулъги пикриялъулъги гьеб цебе букӀарабщинаб умумузул лъикӀабщинаб жо цӀунун, зиги цӀунун. Гьез, кигӀан захӀматаб хӀалалда рукӀаниги, кигӀан щиван рукӀаниги, кӀалбадасан рухтиялъ эхеде цӀам бачӀуней гӀадинан гьеб кинабго нилъехъе гӀаркьала бахъе кьурал чагӀи, гьел нахъе тарал чагӀи. Гьезие цӀакъ захӀмат букӀана, щайгурелъул гьезие тӀаса киданиги инчӀо. Дол гӀурусаца абухъе, дамоклов меч гьезда тӀаде битӀара, гьел бокьараб къоялъ жаниб тӀани бегьулан, гьел бокьараб къоялъ чӀвазе бегьулан, гьел бокьараб къоялъ цо чияс гӀарза гьабуни жавизе бегьулан, гьезда бихьана гӀемераб къо, жаниги тӀамунги рукӀана гьел, цинги хадуб къватӀир риччана. ХӀакъикъаталда, гьев Мансур дида лъалаан, микьабилеб классалда хъаладухъ цӀалулеб мехалъ дие математикалда дарс кьолев вукӀана гьев. Гьеб дарс дида жакъа къоялъги цебе букӀуна. Гьес мисалал рачун, сагӀаталъул цоцалъ бахъараб сагӀат дандбалеб гӀадинаб, гьагъадинал мисалал рачун, гьес бицунеб букӀараб дарс дида жакъаги цебе буго, гьесда цӀалдохъабазда киназулги батула. Гьев чиясул адабалъул гьес киданиги жиндирго хӀакъалъулъ бицунарилан. Гьес мисал бихьизабулаан адабалъул. Гьес мисал бихьизабулаан кинабго лъикӀабщинабго. Гьесул мисал бихьизабулеб хӀужа буго, цо нухалъ, кьибил гьарали гьенишалъа чиясда лъаматила, гьанже дида ракӀалда гьечӀо кисанго щиван ккарав васдали, васда гьарун буго, дур тетрадалда росин, цӀалдохъабаз рихьизе. Гьедин жуго цӀалдохъан вугеб мехалъ рукӀараб хӀисабалъул, математикалъул тетрадал рачӀана Мансурица росун школалде, классалде, нижеда рихьана бацӀцӀадаб, цогӀаги гъалатӀ гьечӀеб, кӀиябго рахъалъ, гьаб мухъ цӀараб бакӀалдаса къватӀибе цони щибниги хъвачӀеб. Гьединаб бацӀцӀадаб тӀехьалда цохӀо щуйилеб къиматал бакӀалда лъурал тетрадал рукӀана. Гьединаб къайдалъ гьел тетрадал рукӀин цо суал, цӀуни цоги суал. Гьев чиясул кепилъ бицуна гӀелмуялдехунги, жиндир гьабулеб жоялдехун бугеб рокьиги, ракӀбацӀцӀалъиги, вацӀцӀалъиги. Гьес гьеб нижее кӀудияб мисал букӀана. Гьездаго цадахъ Мансур, гьездаса хадубги, дунги Мансурги гӀемер дандчӀвана. Дун вукӀана росулъ, дида малъизе чиги ватичӀогун, цо-цо гӀараб мацӀ лъазабизе, дунго дидаго чӀун гӀараб мацӀ лъазабизе лъугьараб мехалъ, Мансуридас кӀвей лъаларел суалалги росун, цо анкьида жаниб, моцӀида жаниб, цо-цо нухалъ унаан дун хъаладухъе, гьев вугеб мехалъ. Гьес дие цӀакъ мухӀканал жавабалги кьолаан, гьеб кин бугеялиги бицунаан, цинги гьединан гьесул кумак, гьес дица абизе бегьула, гьеб гӀараб мацӀалъул гьесдасан щвана дие кӀудияб кумакилан. Гьесда цадахъ вугеб мехалъ, дида киданиги кколароан дун цӀалдохъанги вугин, гьитӀинав чиги вугин, гьав кӀудияв гьадинав чиги вугилан дицин кколаро. Гъос дир гӀелбащада чи вугин жугойил ккезавулаан. Гьединаб гӀадатияв, цинги бокьараб гьикъизе бегьулев, цинги кинавани чӀухӀи гьечӀев, гӀамал-къулат гьечӀев, гьеб хасияталъги гьесдахун кӀудияб рокьи базабула. Гьелдаго цадахъ гьелдаса хадуги дида Мансур вихьулаан гӀемераб, чан нухалъ бакьайчӀев чи хваниги дида гьев чи нижехъе гьеве вачӀинчӀогун дие хутӀараб дида ракӀалда гьечӀо. Гьелъул букӀана гьесул мисал хваразул гьабулеб адаб. Ай чӀагоязул гуребги дол умумуца хваразулги адаб гьабулаан, щибаб рузман къоялъ рахунаан хабатӀе. Гьединаб кӀудияб адаб букӀана гьесул, районалда щив чи ахираталде аниги гьев тӀовитӀизе вачӀунаан гьев. Гьебги букӀана Мансурил хаслъи, гьесул гӀелмуялъул тӀадегӀанлъи. ГӀараб мацӀалъул, гьезда лъалилан аби гурони, дид доб мехалъ бичӀчӀулароан. Хадув гьев вачӀана гӀараб мацӀалъул хъвай-хъвагӀаязул цинги фондалде хӀалтӀизе. Гьениб хӀалтӀулев вугеб мехалъ дида рихьана гьес хъварал, гӀурус мацӀалде сверизарарал цо-цо жал, гьел жалазул мухӀканлъиги, гьезул цинги жиб-жибалъул гӀурус мацӀалда хъваралъулги, гьаб цоялъулги хъваялъулги рацӀцӀалъиги мухӀканлъиги бихьараб мехалъ, дида бичӀчӀана гьев чи гьадинго чи гурелъул. Гьев чиясда гӀараб мацӀ лъалаан, Дагъистаналда цогидав чиясдаса дагь гьечӀо. Гьев вукӀана мисал, умумузул кинал бахӀарзал рукӀарал ратаниги, умумузул кинал лъикӀал гӀадамал рукӀарал ратаниги, гьеб киналъго жаниб бесерав лъикӀав чи вукӀана гьев. Гьес жуго гъорлъ рукӀарал гӀадин бицунаан АхӀулгохӀалъул тарихалъул, Шамил имамасул рагъазул, къокъаб шаригӀаталъул рагъазул, цоги-цогида кинаб ккаращинаб лъугьа-бахъиназул, магӀарул кицаби, бицанкӀаби кисан рачӀаралали лъалаан гьесда. Гьев женский школалда хъаладухъ хӀалтӀулеб мехалъ, учительзабаца киналго цадахъ экскурсиялъ вачунаан, гьес экскурсоводас гӀадин кинаб бакӀалде кканиги, гьезул история, тарих бицунаан мухӀканго рагӀа-ракьанде щун. Гьедин гьедал гьев унтараб мехалъги, ахиралда гьесул Махачкалалда рокъове гьесде ваккизе зияраталъ ун вукӀана дун, гьеб мехалъги гьев чи хӀакъикъаталда дун гьадинго чи вачӀарав гӀадин гури, кӀудияв кутакав чи тӀаде вачӀарав гӀадин вохун вукӀана. Гьедин гӀадамаздехун рокьи букӀана гьесул. Гьесул бищун кӀудияб хасияталъун букӀана инсанасде бугеб гӀурхъиятӀи рокьи. Гьеб рокьиялъ лъугьана гьев гьединав лъикӀавлъун, киназего ракӀалда чӀолевлъун. Гьев гӀадинав педагог жакъа къанагӀатги ватизе захӀмат буго. Гьев гӀадинав тарбия кьезе махщел бугев, гьев гӀадинав унго-унгояв, цинги жинда цеве бугеб лъимер, гъосие бичӀчӀуледухъ, гъосда лъаледухъ, гъосда рекӀее асар гьабуледухъ тарбия кьезе кӀолев педагог вукӀунаро. Гьединлъидал гьев мустахӀикъав вуго кигӀан кӀудияб гьесул гьабуниги. Дие бокьилаан гьесул кинабго хъванщинабги данде бакӀарун, перевод гьабураб букӀа, гьабичӀеб букӀа, кинабго данде бакӀараб брошюра тӀехь бихьизе. Дие бокьилаан гьев лъалел гьудулзаби, гьесие рокьулел цӀалдохъаби гӀемер руго, гьес хъварал ракӀалде щвезул тӀехь бихьизе. Дие бокьилаан гьев чиясул хӀакъикъаталда гьев рокъов вукӀараб Гьиничукь, гьесул рукъзабахъ, цинги гьесул, цинги хъарщичӀанги, щичӀанги гьаб бакӀалда вукӀана, гьадинаб мустахӀикъав нилъер ирс, умумузул ирс нилъер гӀолилазухъе кьурав лъикӀав учитель гьадин жанив вукӀанил абураб хъвараб жо букӀине. Гьединго пикраби гӀемер гьаруна. Гьелъул хӀасилалда кинабго жо бицун бажариларо, амма дица гьев ракӀалде щвараб мехалъ хъвараб цо назму буго. Гьеб кигӀан халатани нужее цӀалила. Хирияв мугӀалим, лъай бугев гӀалим, гӀурал сонал ана мун аралдаса. Амма дуца рекӀелъ бакараб чирахъ жакъаги гвангъухъе свинчӀого буго. Дур рекӀелъ букӀана бергьараб гӀелму, гӀасрабаз Дагъистан бечед гьабураб, гӀарабаз исламгун цадахъ бачӀараб, магӀарул тарихалъ цадахъ бачараб. Мансур, мун гӀадинал дагьал рукӀана магӀарул халкъалъул кьалбал цӀунарал. Кьалбахъаги босун гӀаркьалабахъе мугӀрул гӀамал кьолев хӀуби вукӀана. Мун захӀмалъабаца къуркьизе гьавичӀо, къанцӀун рухӀгун кьуна нижее тарбия, адабалъул дарсал рагӀулъ рукӀинчӀо, гӀамал бихьараца босун гурони. Дуца бицунаан Дагъистаналъул бахӀарчияб къеркьей къо-хӀехьеялъул, дуца АхӀулгохӀил яхӀалъул дарсал бахӀарзаб рахъине риун толаан. Балъгоял къуватаз къакъананиги, къуркьизе биччачӀо дуца игӀтикъад. Ругънал ригъинегӀан вагъананиги, рагъул гьунаразул сихӀ кьолароан. Дур гӀадан хиралъи, хваразул адаб абадияб мисал букӀана нижее. Дурго гӀадатлъиялъ бахчараб гьунар бахчун хутӀичӀо, гьеб лъана халкъалда. Дуца хъварал харбал пасихӀал кучӀдул кодаре щваразул рекӀелъ хутӀана. Хадуб дуца хъварал гӀелмиял шархӀал щвалтӀе щварал ругин бицен къотӀичӀо. Хирияв мугӀалим, мунагьал чурун, бечед разиялда цадахъ ватаги, ккаралъув ватулев чи вукӀанилан авараггун цадахъ вахъинавеги. Ниж цӀалдохъабаца нугӀлъи гьабула, магӀна-гӀамал лъикӀав инсан вукӀана, гӀелмуялда гӀамал рекъон хьвадарав Мансурие алжан насиб гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи. Слово кандидату наук, научному сотруднику Института языка и литературы имени Гамзата Цадасы при Академии наук Алибековой Патимат. Нилъеда лъикӀ лъала Мансур ХӀайдарбеков гьунар тӀокӀав педагогги, къимат бугев гӀалимчиги вукӀаравлъи. Гьесда гъваридго лъалаан бакъбаккул улкабазул тарихги, адабиятги, гьесда лъалаан гӀемер мацӀал: гӀараб, азербайджан, узбек, лъарагӀа мацӀал. Автобиографиялда Мансурица хъвалеб буго жинца гӀараб мацӀ лъазе гьабунила мадрасаялдайилан. Гьес гӀасрабаз гӀунцӀарал бечедаб лъай кьолел бусурбабазул мадрасаби рукӀана хундерил росабалъги. Наслабаца наслабахъе кьун бачӀунеб бечедаб гӀелмуги гъваридаб лъайги щвана нилъер Дагъистаналда мадрасалда цӀаларал цӀар бугел гӀарабистал НурмухӀамадов МухӀамадие, МухӀамадсагӀид СагӀидовасе ва Мансур ХӀайдарбеговасе. ГӀемерал санаца Мансур хӀалтӀана Дагъистаналъул филиал академиялъул мацӀазул, адабияталъул ва тарихалъул институталда. Мансурица гьабуна кутакалда кӀудияб хӀалтӀи Дагъистаналъул тарих ва адабият лъазе биялъе. БакӀарана къиматаб материал нилъер цере рукӀарал гӀалимзабазул ва шагӀирзабазул хӀакъалъулъ. Лъалел рукӀинчӀел къанагӀатал хӀужжаби Дагъистаналъул тарихалда, адабияталда, гӀалимзабазул гӀумруялда ва творчествоялда хурхарал, гӀараб мацӀалда эс хъварал асарал, кагътал, гьеб кинабго гьанже нилъехъе кодое щвезе рукӀинчӀел къимат тӀокӀал баянал ракӀарана Мансурица ва жиндирго гӀилмиял асаразул, плановая работайилан абун гӀурус мацӀалъ, тӀадги хӀалтӀун, гӀурус мацӀалда буссинеги гьабун, кьуна Дагъистаналъул гӀилмияб централъул кверзул хъваязул фондалде. ТӀоцебе Мансурица рагӀизаруна Дагъистаналъул шагӀирзабазул ва гӀалимзабазул цӀарал 17-абилеб гӀасруялдасан байбихьун 20-абилеб гӀасруялде щвезегӀан: ГӀали Багъдадил, ГьаракӀуниса СагӀидил, Индереялъа Мамагишил, Хажалмахьиса Якъубил, Сугъратла ХӀажимухӀаммадил, Ахтиялъа МирзагӀалил, Агьваниса Пахрудинил, Ахъушаялъа ХӀажигӀалил ва гӀемерал цогидазулги. Рехсарал цӀараздасан нужеда бихьулеб буго Мансурица цохӀо магӀарулазул адабият лъазе биялъе гӀи гьабичӀого, Дагъистаналъул батӀи-батӀиял миллатазул рухӀияб ирс халкъалъе кьезе жигар бахъараблъи. Дица бицунеб буго «Мансурил хӀалтӀи: дагъистаниязул гӀараб мацӀалда бугеб шигӀриял асарал» абураб, «Антология дагестанской арабоязычной поэзии». Гьеб Мансурил антология гӀадамазе кутакалда пайдаяб буго. ГӀемер чияс илдаса материалал росун жидерго гӀилмиял хӀалтӀаби хъвана. Жакъа къоялъги институталъул кверзул хъваязул фондалда гьеб бищун гӀадамаз цӀехолеб хӀалтӀи ккола. Мансурица бакӀарараб материалал хӀалтӀизарун хъван руго макъалаби, диссертациял, тӀахьал. Гьел киналго гьанир рикӀкӀун хӀалкӀоларо. Гьаниб абизе бокьун буго, Мансурил хӀалтӀаби рукӀинчӀилани нилъер магӀарулазул адабияталъул тарих хъвараб тӀехьги букӀунаро. Сиражудин ХӀайбуллаевас хъвана «История аварской литературы», гӀемер Мансурил хӀалтӀабазда пайдаги босун. Академик ХӀажи ХӀамзатовичисе бокьун букӀана гьеб антология гӀилмияб къагӀидаялда хӀадуризеги хӀадурун къватӀибе биччазе. ХӀамзатовас байбихьун букӀана кӀудияб хӀалтӀи. Амри Рзаевич, цӀар рагӀарав историк-востоковед, гӀахьаллъун, дунги йикӀана гьеб хӀалтӀиялда гъорлъе ячун, амма гьабулаго гьеб гьоркьоб хутӀана. Нижеца гьабураб хӀалтӀи макъала хӀисабалда биччан буго макъалабазул мажмугӀазда, цояб Москваялда 2007-абилеб соналъ къватӀибе бачӀараб «Этнокультурное взаимодействие в Евразии» абураб тӀехьалда, цогидаб «Словесная культура Дагестана: логика формирования, опыт тысячелетия», Махачкалаялда бахъана гьеб тӀехь. РагӀалде бахъинабичӀого гьеб хӀалтӀи тезе бегьуларо, Аллагьас хъван батани, гьеб Мансурил къиматаб антология басмаялда бахъизе хӀадур гьабизеги буго. Цоги дие бицине бокьун буго Мансурил жигар бахъиялъ Дагъистаналъул гӀилмияб централда цӀунун ругел ираназул шагьазул магӀарул ханзабазе хъварал фирманал. Гьес жиндирго имгӀал Инквачилав МухӀаммадил васияталда рекъон, гьел парс мацӀалда хъварал шагьазул кагътазул мажмугӀ мацӀазул, адабияталъул ва тарихалъул институталъе, гьанже гьелда абула тарихалъул, археологиялъул ва этнографиялъул институтилан, сайгъат гьабуна. Гьел цӀунун руго Дагъистаналъул гӀелмияб централъул кверзухъаязул фондалда. Гьеб кагътазул мажмугӀалда гьоркьоблъун буго ункъо тӀамач. Гьел тӀанчал Мансурица магӀарул мацӀалъ квералъ хъван буго, авар ханзабазде рачӀарал, парс мацӀалда хъварал бакъ-баккул улкабазул ханзабазул кагътал цӀунун хутӀараб куцалъеги, рилун рукӀун ратарал куцалъеги къокъаб баян. Гьениб эс хъвалеб буго гьадин: Хунзахъ районалъул Гьиничутлъа Инквачилев МухӀаммад Пиргодагъил вас, Мансурил эв ккола имгӀал эбелалъул вац. 1923-абилеб саназда МахӀачхъалаялда историялъулги литератураялъулги цӀех-рехалъул институталъул хъулухъчилъун хӀалтӀана. Гьеб заманалда жаниб гьес Дагъистаналъул киналго миллатазул историялдаги мацӀаздаги хурхараб, гӀурхъулъаго ун гӀемераб материал бакӀарана. Гьеб кинабго жакъа филиал Академия наукалъул кверзухъаязул фондалда къваригӀанщиназ пайда босизе квегӀемаб куцалда тартибалде ккезабун цӀунун буго. Инквачилев МухӀаммад 1930-абилеб соналъ гьеб институталъул хӀалтӀуца нахъеги вилълъун Узбекистаналде ана ва 57-абилеб соналъ хвезегӀан жиндирго гьитӀинав вацгун цадахъ Самаркандалда гӀумруги тӀамуна. Дун гьенив вугеб заманаялъ, Тохаев Мансурица, 37-54-абилеб санаца, чанго нухалъ кӀудияб пашманлъиги загьир гьабун, гьес дие рехсей гьабун букӀана, жидерго Средняя Азиялда рачӀунеб мехалъ Бакуялда Амирханова Кусумихъ хутӀарал дагьа-макъал тӀахьазулги, гьел тӀахьазда цадахъ букӀараб хундерил ханзабазе батӀи-батӀиял ханзабаз парс мацӀалъ хъварал кагътал данде рукъун гьабураб мажмугӀалъулги. Гьеб мажмугӀ дида гьесул тӀахьалъ бихьун, квалквадун, тамаша гьабун букӀун кидаго ракӀалда букӀунаан. Гьел тӀахьазул рехси гьабулеб мехалъ бищунго гьезул рекӀелъ къараб жоги гьеб мажмугӀ букӀана. МухӀаммад Инквачилев 1957-абилеб соналъ хвезегӀан кӀудияб адабалда щибаб рахъалъ гьесул тӀалаб гьабурав гьесул гьитӀинав вац МухӀаммад-Дибир Инквачилев 62-абилеб соналъ хвана. Холеб мехалъ МухӀаммад-Дибирас васигат гьабун букӀана бажарани гьел кагътал хвасар гьариян. Хадуб Мансурица хъвалеб буго гьел кагътал ралагьизе Бакуялде гьабураб сапаралъул, иниб элги ратичӀо рекӀекълъун росулъе вуссиналъул. Ахиркъадги гьел кагътазул мажмугӀ батула, кодобе щвараб мехалъ рахӀлица цоцазда рекӀарал, квешаб къагӀидаялда рукӀарал мажмугӀалъул тӀанчазе Мансурица реставрация гьабула. Гьес хъвалеб буго гьадин: дица гьел гӀемераб заманаялъ тӀад хӀалтӀун, чанго нухалъ цӀидасан регьел бугеб бакӀалда лъун, цоцадаса ратӀа гьаруна. Кинабниги 162 кагъат ккана. Гьанже дица гьел дирго имгӀалзабазул цӀаралда Дагъистаналъул филиал академиялъе сайгъат гьабулев вуго. Дун жакъа гьезул мурад рагӀалде бахъизабизе кӀвеялдаса гӀурхъулъанго ун вухаравги вуго. Хунзахъ районалъул Гьиничутлъа росулъа Инквачилев МухӀаммадилги МухӀаммад-Дибирасулги яцалъул вас Мансур ХӀайдарбеков. 10-абилеб январь, 1964-абилеб сон, МахӀачхъала. Гьел фирманал дида рихьана. Институталда гьабулеб дир хӀалтӀул цо бутӀа ккола Дагъистаналда ругел парс мацӀалда хъварал фирманал ва кагътал. Гьединлъидал гьел документазул сураталги бахъун гьесда тӀад хӀалтӀулей йиго. Один из его учеников вспоминал: Мансур всегда уделял внимание не только глубоким знаниям по математике, но хорошему воспитанию своих подопечных. Он часто рассказывал учащимся об обычаях и традициях предков, о храбрости былых героев. Слово учащимся Хунзахской средней общеобразовательной школы номер 1. Дур тӀармел чӀвабзазул панаял гьаркьал пирилъун кьвагьдана нижер гӀундузда, кверал ана хапун хвалчаби кквезе, гьезда маххал ратун хвана нижер яхӀ. Мун паракъат вукӀа, халкъалъул поэт, рахсаз чӀухӀулин ниж гьаб къадаралда, къваридал карцазул киртазда нахъа кепщун релъулин ниж пачазабазда. Нижер къунтӀаб захӀмат заялъиларо, цӀа ГӀалил пирхиялъ пархун ина цӀа. Эркенлъи бокьарал хаганчӀиларо, хирияб байрахъгун цере рахъина. Хвалчаби гьарила чармил рахсазул, эркенлъиялъул цӀа цӀидасан бала, гьеб цӀагун гьулчила пачазабазде. Гьаб парадниялъул хирияб кӀалтӀе бакӀарула шагьар рохалил къояс, жудорго цӀаралги гьанихъ хъинтӀун тун, рахъуна гьалба рокъо-рокъоре. ГӀадатиял къояз къиматал кӀалтӀул гъунчӀван сверун ккола гъарзикӀал гьумаз, бакӀал ралагьулез прожектораз, къошарал харабаз, къурручабаз. Рада-рада эсде ва эсухъанги хачула курерал кодокахдалгун. Цо нухалъ рихьана дида данделъун гьениб гӀурусазул росдал мужикал. Швецалги ваккана нижичайилан, гӀазабгун хьулада гьес гьарибана. Гьанчи валагьана гьев гьабадрилъ, рихьдажа сурукъа цӀакъ варзикъа. Бакъуца рухӀарал хӀалакъа гьурмал, хӀалтӀуца хъачӀлъарал кверал. Гъажалда бихъараб чӀартихъа бача, къулара музада гъеш холеб таргьа. БидуцӀура хӀатӀал габуралда хъанч, къулара музада гъеш холеб таргьа. Гьел рукӀине ккола рикӀа-рикӀкӀадал губерниязаса гьанире рачӀун. Цо чияс ахӀана швейцарасде, никересе макьа рокьуларелъул, женахъе къотӀе хихтаргьил ахӀуян. Дун хвараб заманалъ вукъе, гӀазизаб, диего гӀагараб Украиналда. Дие хобги бухъе, гьелъул гӀатӀидаб, тӀогьолаб, берцинаб цо авлахъалда. Бергьараб гӀоралде берцин валагьун, дирго хабал гохӀда хӀалхьун вегизе. Борхараб иркъикьа, херлъараб Днепр, чилун унеб гьаракь дида рагӀизе. Гьелъ Украиналъул авлахъабазда хъубал тушбабазул бичурарабго, дун тӀаде вахъина дирго хабалъа, какал разе ина Бичасул кӀалтӀе. Гьанжейин абуни дида лъаларо Аллагьги гьесие гьабулеб динги. Ракьулъ рукъе, цинги тӀадеги рахъа, нужедаго рарал рахсал тӀутӀун рай ва тушманзабазул бухӀараб бица нужерго ният-къасд къвакӀизе гьабе. Жиб цӀияб, кӀудияб гьеб хъизамалъулъ, эркенаб, камилаб гьеб хъизамалъулъ дунги кӀочон туге, дир рехсей гьабе берцинаб, тамахаб рагӀиялдалъун. Мансур мог очень быстро распознать причины, которые приводили учеников к неправильным действиям в задачах. Шутил он так: «Дорогой, ты поехал в Тануси из Арани, затем в Абада и Гуноб, и, сделав огромный круг, доехал, наконец, до Хунзаха. Хорошо хоть не спутал совсем дорогу», — добавлял он. Слово коллеге и соратнику Магомедрасулу Хайбулаеву. Дир кӀудияб талихӀ ккана Мансургун цадахъ хӀалтӀизе щвей. Гьевгун хабаралда вукӀин. Гьес бицунелъухъ гӀенекки, гьесул гӀакъилул каламалъухъ гӀинтӀамизе щвей. РачӀа цо гӀизанго цебесеб заман ракӀалде щвезавизин. ТӀоцересел учительзаби Дагъистаналда рукӀана гӀараб лъай щварал. Гьеб гӀелму кодосел. Гьамущиса, нужеда гьоркьор гьев лъалев чи вугищин дида лъаларо, Зайнул ГӀабидин абун вукӀана институт педагогикалда цӀалдохъабазе тӀахьал рахъулев чи. Гьев вукӀана кутакалда бергьараб лъай щварав. ГӀараб лъайги щварав, гьаб лъаялъги кодове восарав чи. Асадулла МухӀамаев, гьевги вукӀана гьединавго лъай щварав чи, гьес нилъее ирсалъ лъана магӀарулай авараг къиса. Гьанже рачӀина нилъ гьаниб тӀаде. ТӀаде рахараб мехалъ Заирбег ГӀалиханов. Гьев кутакалдаго мацӀ лъалев, мацӀалъул балъголъиялда хадув чӀарав. Кици бугин гьадинабил абун рагӀани, къоялъ сапаралъ инеги хӀадурав чи вукӀана гьев. Гьев вукӀана кутакалда жиндаго хъвадарил лъалев. Гьанже беццаб сапарил абун буго цо хабар, битӀахъе гьеб хабаралъул рагӀул бечелъиялъ сахвил гьавун гьеб цӀалулев чи. Гьединав вукӀана гьев. ГӀубайдат, лъикӀав учитель, ГӀумар-дибир. Конкурсазда гӀаккалхулаан гьев, дун Аноялда хӀалтӀулеб заманалъ первый классалъе букварь хӀадур гьабизе. Цинги гьелдаса хадув Ниматуллин МухӀаммад. Дол киналго рукӀана гӀараб цӀаларал. МухӀаммадил цӀакъ интересный хабар букӀунаан. Гьесул хӀакъалъулъ анекдоталцин хутӀун руго. ТӀанасе хӀалтӀулев вугеб мехалъ цо чӀужугӀаданалъ гьикъун буго гьасда: «МухӀаммадин, квандагӀаг щин дуца гьабулеб?» «Кунила», – абун буго дос. Гьединал бегӀерал, цинги гьединал чагӀи рукӀана дов мехалъ рукӀарал. Гьанже Гьеничолъ вукӀана Расулил абун, дун Болъихъ хӀалтӀулев вугеб мехалъ гьенив ватана дида гьев, методист хӀисабалдаха, жиндирго пособиялги ругев, жиндирго докладалги хъвалев чи, гьевги вукӀана гьединавго чи. МутӀалибил абун вукӀана педучилищалда гьавадабго гӀараб цӀалиги бугеб, цинги лъикӀаб кодолъиги бугеб, магӀлумат кьолев чи вукӀана авар педучилищалда. Гьедин рачӀун гьанже Гьеничолъе. Гьеничолъ букӀана, росу бижиялъе аслияб гӀиллалъун ккараб бакӀ букӀана, пост букӀун буго доба ханлъи цӀунизе, цинги дозор битӀулеб букӀун буго добе, цинги доре бата-батар чи витӀилищха? Бажари бугев, цинги жиндир гьунар бугев, цинги гьединал чагӀи ритӀулел рукӀун руго, цинги доре дозоралъеги, цинги дова посталдаги рукӀине. Добала рукъзал ран, жо гьабун гьагъадинан росу гӀун бачӀун буго. 40 чи рузманалде ине мех щвараб мехалъ, доз абун буго Хунзахъ жамагӀаталда, ниж тӀокӀа нужер ине рузманалдеги рачӀинаро, нижерго доба бала нижеца рузманилан. Гьезие разилъи кьун буго. Гьанже хадув вукъизеги чи босулев вукӀун вуго Хунзахъе. Гьединго доваго вукъизе байбихьун буго. Гьединаб, доваса рахъана кутакалда машгьурал гӀадамал. Инквачил Дибир, халавиха нужеца гьаниб цере рукӀараз бицана щив чи гьев кколеван. Гьев вукӀана Шамилил цадахъ рахъ лъугӀизегӀан Гъуни магӀардаги вукӀарав, цинги гӀурусаз нахъвуссунги цӀидасан наиб тӀамурав чи. Гьев кутакалда бергьарав гӀакъилав чи вукӀана гьев. Гьанже гӀакъиллъиялъул гӀоларищ, 67-абилеб соналъ, хъанда шаригӀаталъул заманалъ гъосда ана авар округ гьагъаб багъа-башариялда гьоркьобе ккечӀого цӀунизе. Гъос бичӀчӀизабуна гӀадамазда жиб-жиб росулъе лъун, жиб-жиб бегавулас, жиб-жиб дибирасе хабар бицун гъосда кӀвана гӀадамал мукӀур гьаризе гьагъаб чвахиялда гьоркьоре ккечӀого рукӀине. Гъос абуна, хал гьабейин нужеца, ва Ахтиялдаса бахъараб ЦӀумаде щвезегӀан хъулби ран. Гьел хъулбуда жанив вугила 1500 солдат. Гьезухъ бугила гӀарада, гьезухъ бугила рекӀунел чуял. Къасиса радалалде бокьараб бакӀалда тӀаде щвелел гъол, нилъехъ щиб бугеб? ГьечӀгурел нилъехъ, ярагъ гьечӀел нилъер, гӀолохъаби гьечӀел нилъер, нилъ руцӀцӀун чӀани лъикӀаб бугилан. Гъосда кӀвана цинги нилъер тӀалъи гьеб балагьалдаса цӀунизе. Цинги нужеда литературалда дандчӀван батизе бегьула, кинаб балагьалде сверарал, цинги гьабсагӀат Шамил районалъул росаби, цинги Лъарадисел, ЧӀарадисел, ЦӀунтӀал, цинги Гъази-Гъумек, кинаб балагьалде гьеб ккарал. Шамилил хӀаракаталъул, Шамилил наиб, имамзаби лъабабго имамасул хӀакъалъулъ тӀехь данде гьабун букӀана, биценал кинавниги жуго гӀахьалчилъунги вукӀун, Аргъваниса Абакар абулев чияс. Гьев Абакар вачӀана Геничукье ХӀайдарбегида аскӀове, босун гьадаб жинцаго квералъ хъвараб жогун, гьалеха, Абакар, ХӀайдарбег, дур берцинаб хатӀ букӀинги лъала, дур бечедаб мацӀ букӀинги лъала, дир гьелъие дур гӀадинаб гьунарги гьечӀо, гьалъул тӀехь биччайилан. Биографические очерки Гайдарбека Геничутлинского илан биччана гьеб тӀехь къватӀибе. Гьеб тӀехь гӀараб мацӀалдаса буссинабун букӀана гӀурус магӀарул мацӀалде, магӀарул мацӀалдаса дица БахӀарзанин абун цӀарги лъун, гьеб гӀурус, магӀарул мацӀалде буссинабун букӀана. Гьениб бицунеб буго цинги Шамилил хӀакъалъулъги, имам Гъази-МухӀаммадил хӀакъалъулъги, имам ХӀамзатил хӀакъалъулъги. Дида рагӀун ккола, гьадаб гъанситуялдаса къватӀиве вачӀарав Мансур, дозул ирс щваравлъун вукӀинарищха? Досул бидулъ букӀана кинабго гьадаб гӀакъиллъиги, бажариги, цӀодорлъиги, кинабго гӀадамазда гьоркьоб хьвади-чӀвадиги. Школалда, женский школалда вукӀана гъов хӀалтӀулев. Нижеда ккола, нижеда ващада чийин дуйилан. Нижеда цӀезегӀан кӀудияв чи вукӀаниха, нижеда ващада чийин кколан дов. ГьедигӀанги нижеда гӀамал рекъезабун букӀана. Гьанже экскурсиялъе рахъунеб гӀадат букӀана. Грузовая машина букӀанаха, гьелда скамейкаби лъолан, цинги Мансурил бокьараб выражение букӀана, къватӀахъ кидайин лъугьин ругилан. Гьанже кидал экскурсиялъе рилълъунел абулеб жо букӀана гьесул. Дой экскурсиялъе щвараб росулъ Совратлъе щваниги, цинги гьединго цоги СалтӀе щваниги, кинабниги гьадал росдал тарих, доба лъугьа-бахъараб, Шамилда хурхараб букӀараб, цоги ханзабазда хурхараб, дов Мансурица бицуна. Гьанже дов унаан цинги доба вугев цӀаларав чиясул библиотекаялде хӀалтӀулаан цинги, ниж цинги росулъ тирулел, школалда встречаби гьарулел гьагъадин рукӀуна. Гьедин данде гьабулаан гъос къанагӀатаб доб мехалъ букӀараб материал. Мансурица жинцаго хъвалаан. Масала, лъималазда хъвараб буго гъосул цо хабар «Кверда ругьунаб жинийилан». Кутакалда берцинаб мацӀалъ хъвараб буго гьеб. Жиндирго хабар бицунеб мехалъги, цо гӀурус рагӀи гьоркьоб гьечӀого, гъваридго, жеги нилъеца хӀалтӀизаруларел рагӀабиги хӀалтӀизарун, гьагъадин бицуна гъос. Гьанже дов Сугъурияв ГӀабдурахӀман устар Сугъуриясул кӀиявго вас хванил абун кагъат бачӀун. Гьанже гьадаб кагъат бачӀараб мехалъ, квер кьей лъелищ, лъеларищин абун, гӀадамал гъосул кӀалтӀа гӀодор чӀун рукӀуна. Сугъурияс абуна дагьаб мехалъ лъалхъейилан. Гьеб мехалъ дой чӀужуялда, гъосул хъизаналда абун буго гъос, Аллагьас нилъехъе, мадугьалас нилъехъе цӀунизе кьун бугила заргӀанасеб месед. Дов сапаралдаса босараб нахъе босун ун бугила гъоб. Нужее дур ракӀ бухӀилищ гьагъаб месед гъоркьадуйилан. Дой хъизаналъ абула бухӀиларила, нилъер гурелъул гъой. Гьеб мехалъ ас бицун хъизаналда гьадин кӀиявго вас хванин абун кагъат бачӀун бугин нилъехъе. Аллагьас нилъехъе кьун рукӀанин гъол, Аллагьас рачун унги ругилан. Гьеб мехалъ жаназа какги бан, гъоб мехалъ абула гъос лъейилан. Гьагъадинаб гӀакъилал харбал нижееги рицунаан гъос, цогидазеги рицунаан. Районалда цо бухӀараб хвел ккараб бакӀалде обязательно Мансур бакӀалде унаан. Къварилъи ккараб, гьезан рикӀкӀад букӀаниги гьениги унаан гьев. Районалъул хӀакимзабаз маслихӀаталъе цадахъги вачунаан гъов. МаслихӀаталъул комитеталъул жал рукӀунаанха. Гъоб мехалъ гьелъиеги цадахъ вачунаан Мансур. Мансур вукӀана магӀаруллъи бокьулев, магӀарулал рокьулев гьадин чи. Гьанже цоги лъугьа-бахъин бицин. Женский школалда учительскалда гӀодор чӀун вукӀана гьадинан. Данделъи букӀана дова тӀобитӀулеха, Ануалъ тӀоритӀулаха додин данделъаби. ВачӀана цо гӀолохъанчи, хадув хъизанги йикӀана дуца цадахъ. Гьанже нижер кквелалги рачун, дун Мансурида аскӀов гӀодов чӀун вукӀана. Ас абуна, МухӀаммад Расулилла, гьагъав щвейилан. Гьагъав вас щвейилан. Дица бицана цинги гьев вугин, уздаласутка къадал гьавулев МухӀаммад лъалищин дуда, Хунзахъ чӀарав, гъола лъалила, лъалила абун вас. Гьасул гьоркьохъев вас вугин, гьав учитель вугин ва тӀагьада директорги вугин гъо школалъул, гьагъай гӀадан щийилан, гьагъай гӀурус гьайгинха, гъосда цадахъ цӀалулги йикӀун, гъос ячарила. Гьеб мехалъ Мансур дехъги валагьун, бадиб кьабан ккун, ай, илан ас. Гьагъай гӀурусай ячинчӀого, 150 яцагила бакӀалда. Гьезул цониги гӀагищилащинги валагьун. Гьанже лъагӀел инчӀо, ГӀумар ватӀалъана гъолдаса, цинги гъос ячана гъоцӀалъа яс, Саятилан бигьун бигьун гъой ячана, гъос лъималги гьаруна, гӀумру гьагъадин ана. Гьагъадинан цо нилъерго мацӀалде, нилъерго тӀабигӀаталде, нилъерго рахъалде цӀарав гьагъадинан вукӀана Мансур. Гьанже гьелда тӀадеги гьабсагӀат дида цеве гӀодов чӀун вуго дир цӀалдохъан Мансурил внук. 10-абил классалда вачӀана гъов ГӀарани школалде. Гъовги вачӀана Зайнал ХӀамдил заманалъун вукӀана гьав, гъов нужеда лъалев ватизбиялда, гъов вачӀана. Гьанже гъосул вас вачӀана, ТӀагьир ХӀамдилан вукӀана, МагӀарул байрахъалъул заместитель обкомалда гӀемер хӀалтӀарав гъосул васги вачӀун. Лъабалго шагьаралъул тарбия щварай шагӀир руго гьал. Амма цӀализе лъикӀал рукӀана гъол. Кутакалда тӀам. Гъозул хасса хьвада-чӀвади букӀана гъозул. Ну, букӀаниги гъол цӀализе лъикӀал рукӀана. Школа лъугӀарго, институталдаги рачӀана гъол, цӀалунги рахъана. Гьанже Мансурица гьикъулаан дида, дун доб цо школалда вугеб мехалъ, рихьулаан гьаниж, щиб бугеб СагӀадуллагьилан. Цо лъикӀ бугин, квешичӀин, дутӀе гӀарз бахъизе жо гьечӀинха досулилан. Илеха, илеха, илехан тӀокӀ жо гьавуларо. Гьагъадин гъосиеги, СагӀадулла кидаго гъосда цадахъ вукӀунанха, гъосиеги тарбия кьун батиларищха гъос? БукӀине кколеб бусурбабазул, цинги магӀарулазул тарбия кьун батилаха Мансурица. Гьанже цоги, 10 соналъ цебе дица «ХӀакъикъат» газеталъул, гъоб кӀудияб газет букӀана гъоб. Лъул гьадин развороталда тӀубараб, 100 сон гьав Мансур хун баялда сайигъат гьабураб материал биччан букӀана къватӀие. Гъоб мехалъ Зубайр гьадин активисталги рукӀинчӀоха гьаниса эбеде, цинги гъоб дир хиял букӀана цинги гьагъадинал нилъер районалъул машгьурал гӀадамазул хӀакъалъулъ кинабго материал къватӀибе кьезе, гъол кӀодо гьаризе. Цинги гъол киназдаго лъалеллъун гьаризе, гъол нилъее мисалияллъун рукӀине. ГьабсагӀат гьаб тадбир гьабизе ракӀалде ккарав Зубайрие кӀудияб баркала кьезе бокьун буго. Цоги дица нужее бихьизабилан, нижеца, дицаги, Дадаев Юсупицаги ТӀагьир МухӀаммадица къватӀибе биччана Сиюхъа Дибир, ил хӀакъалъулъ тӀехь, гьадин бицада кӀудияб тӀехь буго. Гъоб тӀехьалда буго цинги Дибирасул учитель Мансурил хӀакъалъулъ очерк ТӀагьир МухӀаммадил. Фазуца гъобги цӀалун, Шашаца Нуцалалъ Фазуца гъобги лъабазго данде хӀербаалда гъобги цӀалун, кӀалъан рачӀун руго МухӀаммадихъе. МухӀаммадин, дуе цӀакъ кӀудияб баркала, дур гьагъаб очеркги цӀалун, лъабайго ниж гӀуданила имгӀалги ракӀалде щун. Дуца гъуба рехсон бугила гъосул киналниги тӀабигӀиял рахъал, киналниги гъосул гӀумруялъул, киналниги гъосул гӀамал-тӀабигӀаталъул хаслъаби рихьизарун ругила дуца, дуе азарабго баркалайила. Гъоб газеталда материал хъвараб 10 соналъ цебе ХӀайдарица диеги рецц-бакъи гьабуна, гъос баркалги кьуна. Цинги нилъеца гьабураб жо лъицаниги бахъуларо. Гъой Алибекова шабакъалда кӀалъай гьабураб мехалъ жиндирго къасдазулги рицана гъос, гьабизе бугеб жоги бицана, тавфикъ кьеги институталъеги, институталъул хӀалтӀухъабазеги, гьеб хӀалтӀи рагӀалде бахъизабизеги. Хадубккун цохӀо Мансурил гурелги, нилъер цӀаларал кӀудиял бажари бугел гӀадамазул хӀакъалъулъ гьадинаб данделъун бицине, гьелъухъ гӀенеккизе, гьеб бичӀчӀулел нилъ рукӀине тавфикъ кьеги киназего, сахлъи кьеги нужее. Мансур пользовался любовью учащихся и уважением у старших. Весь Хунзахский район его знал. Куда бы ни поехал Мансур, вокруг него всегда собиралась толпа, так как он часто делился своими знаниями и интересными историями. Слово для выступления предоставляется Магомеду Гамзатову. Салам алейкум, жамагӀат. Бицине жо Мансурил хӀакъалъулъ гӀемер руго, дица нужер заман чӀвачӀогун бицина гъосул гӀадатлъиялъул хӀакъалъулъ. Дие талихӀ кьуна гьесда цадахъ 11 соналъ хӀалтӀизе, гьениб хӀалтӀулаго, заочно хӀалтӀулев чи да строгий винарищха, хадур рачӀарал чагӀаца гьикъулев чи ван гъов. Гьанив цо тӀаде халарав вехь МахӀачи ван гъов, гъос абуна, жиндир цо Мансур вихьизе ватун гӀан гъясалда хадур щвезе варав чи ван вацӀцӀалулевги, бегьуларищ гъов ахӀизе дарсисайилан. ЧӀужу тӀаде жубана, асдадел рокъодел сагӀат хабар рицарахъала, мугьил гуруил гӀоларил асдила, эб кӀиго рагӀи мун мугу шаялда тӀаде вахунар. Дицун гьел кӀуди рикӀкӀадаса арав чагӀаз жун инин, эв ахӀизилан вачана. Уинли гуруил он гурун рокъо абуларо гъо чиясги ва Мансурицаги бицана хабар дарс лъугӀун хадусалги. Калидур лъугӀдоги ругона. Гъо ун вахъарах дица унашура дикъана Мансурил хъизаналцин онин хабар бицарах уин гуруил олар чи вугин, гъо вихьги вугин, магӀарда гӀумри ара, мацӀцӀин лъалилан устайлан кколанж гъо кущина куц щин бицарайилан. жинда цадахъ жаниб тӀагъун вукӀун, мацӀалги унеб лъалареб Мансур жаниб ккун вукӀаралъи, лъаялъ вацаниги, ну, посредством юкӀун чӀвалдай, ворчӀилдай ун вукӀун, ворчӀун вуго абун марчурат. Гьанже жинда вукӀан цо цӀодорав чи, гъос абунила, Мансурила, дуе зарал бугев бугониги дуца битӀараб бицейила. Гьаниб нилъеда лъаларел ун кколищин жо, нилъер исликӀун нилъер хӀакъалъулъила гьаниб уже чанго чагӀаца бицун букӀунев вугила. Гъов чияс тӀур гӀакълу дие кумек гьабунила, жиндие следствиялъ чи вукӀун вугила гъов украинец, магӀарулги ячала. Гьанже гъос дело лъугӀарахъала кверги бачӀун жулила, унилаха, Мансур, мун гӀадаб битӀараб бицин лъал чагӀи ал хӀакъизе дила, доб Каспийскиялда Махачкала гьур чӀвара чагӀарун бицун дагӀватилаха, хазул бащдаги чагӀи дуе кколаронила гъос. Гьев Мансурица мисалги босун, пиритӀ къолъун вукӀин нилъер тавфикъ кьеги, цоги дица гьела, гъоб нилъер депутаталги, депутатал релълъараги гъоб рахьдал мацӀалъул, жиндие бокьани гурун цӀализеги ккеларин, дарсазеги ин ккеларин, оре, гъоб закон лахъул чагӀаца цо 10 минут кӀалъаз гъов араб гъос кинацин айланха магӀарул нилъее къваригӀунилан. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. Среди восточных книг и рукописей Мансура Гайдарбекова была папка с письмами на персидском языке, адресованная Умахану Аварскому Великому, которую он тщательно хранил, затем передал в рукописный отдел Института истории, языка и литературы дагфилиала Академии наук СССР. Слово для выступления учащимся Хунзахской средней школы номер 2. Сибирь магӀданазул гъварилъабазда ургъел нахъчӀван цӀуне чӀухӀараб сабру, свараб къунтӀаб захӀмат, борхатаб хиял, хвеларо гӀадада кидаго нужер. ТалихӀ къананиги, къуличӀей яцалъ, гъваридаб гвандиниб гвангъараб хьулалъ, бигьине гьабила нужер рохел къартӀ, тӀад рещтӀина бачӀун гӀащикъаб заман. ГӀанчӀаб гьудуллъиги, гогьаб рокьиги, кьергъварал киртахъан нужохъе щвела, нуж туснахъ гьарурал картӀихъе гьаб дир эркенаб гьаракьлъун тӀаде лъугьина. БакӀал хӀатӀил маххал ваххан гъвегъина, ургъалил туснахъал тӀатӀала ккела, кӀалтӀа эркенлъиялъ нуж данде къала, вацаца нужохъе хвалчаби кьела. ГӀатӀидаб небгӀур ахӀдола, зигардула, ццидахараб гьороца рицӀ къулизе гьабула ва карачалабазул щобал мугӀрул киниги кодо-кодоре росун рикӀкӀаде хъамун уна. Кьер тӀураб моцӀ гьеб мехалъ хехал накӀкӀазда гъоркьан, гьоркьа-гьоркьаб гьайбатго тамашаго кенчӀола. ТӀину гьечӀеб ралъдада лъидолеб раса гӀадин, цин баккула нахъеги, циндаго тӀерхьун уна. Жеги росулъ гӀадамал макьидаса рорчӀичӀо, лъабабизе хӀелеко жегиги бахъун гьечӀо. Рохьор рузал цоцазде ахӀдезе лъугьун руго, багӀар рикӀкӀил гъветӀ къулун къиркъизе лъугьун руго. Все знакомые и близкие Мансура говорят, что он очень любил ходить в гости к учёным и алимам, а слабостью и страстью были книги и библиотеки. Слово Муртазали Абдулхаликову из Гурткула. Ассаламу алайкум, жамагӀат. Ассаламу алайкум, тӀаде рачӀарал вал. Дун цӀакъ вохарав вуго гьаб мажлисалда ахалъе щвеялдаса. Дир цо гьитӀинаб жо бицина Мансурил. Казанбиев ГӀалибегица абуна, МахӀмудги дунги гьани Хунзахъ жораб мех, асийила нуж жиндихъе рачӀине кколел хай. Иччана гъуре. Гура ватана Мансурги, цинги ПаччахӀ ГӀалихъги ватана ва 12-гӀан гьиба адам ниж хабаралда рукӀана. Дун хӀайран гьавуна гьесул гӀакъиллъиялъги, гьесул насихӀатацаги. Гьадин гьалгъан хутӀизевна дун гьединав чи ватана дида Мансур. Цинги дица дие дарсал кьечӀо Мансурица, амма дир хъизаналъ цӀакъ бицуна цинги букӀараб махщалилги, гьесул гӀаданлъиялъулги, гьесул гьев бицана Шамилица, гьанив изегӀан лъикӀ, Шамилидаги дир хъизанги цадахъ цо классалда цӀалулел рукӀана, жалила эхха жодорго учитель вукӀана Мансурилан, гьеб цӀакъ гъоб жо гьабуна. Цинги гьединал цере рахъарал чагӀаца гьезда гьанлъи абуна, ну, чияс арахъа, чиясул къимат гьабулеб гӀадат гьабизе кколаха, амма эб дагьаб биччай-хъан тун букӀунаха. Нилъер гьаниги цогидалги батила, цинги гьединан кидаго рекӀелъ хутӀуна, цинги цоги нухалъ ккана дур Мансурил рокъове ккана. Гьев гъонохъа чи вукӀана, цо Мансурахъе ине вугила, щуйила, мунги щайила вилълъунарила. Валлагь, вилълъунарилан, гьенив щвана дун Геничутлъе, цинги гьев гъосул библиотекаги бихьана, кинаб жо-жоги гьабуна, халкъалъги гьабуна, цинги лъай-хъвайги гьабуна росулгун, цинги гьединал дандчӀваял ккун рукӀанаха, цинги дирги гьев Мансур. Баркалла. Как мы видим, Мансур происходил из образованной и интеллигентной хунзахской, геничутлинской семьи. Он получил достойное образование и оставил нам богатое духовное наследие. Слово предоставляется дочери Мансура Гайдарбекова, Баху. Дица цо кӀудияб халат гьечӀун къокъго бицинаха гьесул гӀумруялъул мухъалъул. 17 сон лъугьун буго Геничут росулъ гьесул эмен ХӀайдарбек гӀолохъанго хванаха, гьитӀин гӀолохъанчи гъоб. Капчугаялда дибирлъун вукӀун вуго, цинги хадуб Манасалда дибирлъун гьахъал унтизе унтун ва гьасан рокъове лъун нухтӀа хун вачӀун вуго. Гьанже эбел, гьесул эбел гьитӀин гӀолохъан чӀужу, кӀиго гьитӀин лъимерги. Мансурил рукӀун буго 3 сон, а Ильясалъул рукӀун буго 2 моцӀ, гьедин гьитӀин чагӀи хутӀун буго. Гьанже гъой Мансурил эбел ГьатӀиматил эмен вукӀанха Инквачевсул дибирасул цохӀо вугев вас пирудахъ. Ясал рукӀун буго гъосул щуго-анлъго, а вас цохӀо вукӀан пирудахъ. Гьанже гъо Инквачевсул дибирасул чӀужуги ГӀалихан-хӀажисул яц йикӀун йиго. Прабабушкаги Мансурил Хунзахъе йикӀанаха. Гъосул эбел, эбелалъул ГьатӀиматил эл Файзат-ханумги ГӀалихан-хӀажисул яс йикӀана. Гьанже гъол ГӀалихановазул хъизаналда 11 военнослужащий рикӀкӀун вуха киналниги, гьезул лъабго генерал, кӀиго полковник. Гьанже гьединал хъизаналъул чагӀи рукӀана гъол. Гьанже гьитӀин гъол лъималги хутӀун росулъ щварайхъала, гъозул кинабго гъозул ургъел тӀаде босун буго эбелалъул вацаца МухӀаммад дибирцаги, МухӀаммадицаги гъол Инквачиловай. Гъоз гъозда киданиги бесдаллъи лъазе течӀилан бицунанха гъоз, Мансуридаги гьабидаги. Гьанже гъо яцалъул кинабго тӀаде босун гъоз. Гъол жалго кутакал цӀаларал чагӀиги рукӀун, гъоз гьитӀин къолдаса нахъе цӀализе кьун буго Мансурил, гъос бицуна. ЦӀалун буго, Геничутлъи цӀалун гъоз, жодоцаго цӀализе рукӀун. Гьанже хадуб кьун буго БакьайчӀи машгидал цӀализе ваги гӀалимзазухъе. Хадуб хьинив вукӀун вуго цӀалулев. 8 сон цӀалун буго Могьохъ. Могьохъ вукӀун вуго гъосул учитель, гӀерккелхо мугӀалим, математик. Кутакал математика лъалев ГӀабдурахӀман-хӀажи ас-Сугъурисул бищун вокьулев ученик вукӀун МасгӀуд. Гьанже гъо Махъадирица жеги гъосул кидаго МасгӀуд ракӀалда вукӀун гъосда. Цоцахъе кьолев вукӀун, цӀикӀкӀараб гӀолохъан гъосул хӀакъалъулъ бицун. Жидерго тӀехьалде хъван буго гъосул, кутакал гъозие хиричиги вукӀана. Гъозул машгидалда хъван буго асул кутакал берцина хатӀ букӀана, гъодин гъоб хатӀалъ хъвазеун машгидалъул Къуръаналдаса жал нокъ хъван гъоб хъвазе кьун эбги хъварав буго Могьохъ. Гъосул. Гьанже ва Могьохъги цӀалун, гъо хьинив цӀалулев яхъги бицунан гъос замер, бакьулъан лъимги чвахулеб машгид букӀанила, хасалуги цӀер чӀван гъобги букӀунанила, гьедин условияда щибниги БатӀи жо цо сагьайчӀогун цӀалулел рукӀунха гъо. Кутакалда лъикӀан гъол кӀудиял гӀалимзабаце. Гьединан гъосие батӀи-батӀи областазда, цохӀо литература гури, цо математика гури, астрономиялда, физикалда, киналдаго гӀуро награда, гӀуро гӀелму щвана гъосие. Гъов вукӀанха кутакалда скромный чи. Гъосие гъол я награда къваригӀун вукӀинчӀо, я цӀарал къваригӀун вукӀинчӀо, я степенал къваригӀун вукӀинчӀо. Гъоз дагьаниги гъолда хадур лъугьарав чи вукӀарани, бищун кӀудияб гӀилмияб степеналде мустахӀикъав гьединав гӀелму чи вукӀана. Дирго веццун, кигӀан веццаниги дихъа бегьулел кколха диде. Гьанчи гъосие гъоб цоги гъодинан гӀараб гӀелму цӀалун вукӀана, гъос литератураги, кинабго классикаги, гъуваги цӀалун вукӀана. Гьанчи аб совет хӀукуматалда бачӀарайхъала, советский знаниеги лъазе кколев вукӀарлъул, ва 26 соналъ лъугьанаха Буйнакский педтехникумалда цӀализе. Гьанчи гъоб лъугӀараб наркомпросалъул решениялда рекъон, гъуваго тана гъо преподаватель математики. Ва кутакалда лъикӀан цӀали цӀалун, гъоб заманалде ва изан хӀалтӀизе хӀалтӀана гъо, гъолда цее уже гъосул гъол имгӀалзай, МухӀаммадги МухӀаммаддибирги уже Самаркъандалда рукӀана. Гъол дое ккараб куцги цо гьитӀин жо бицин дица, гьединан тана гъол. Алибек Алибекович Тахо-Годи, кутакалда образованный чи, вукӀана наркомпрос и председатель музейного комитета. Гъосда жиндаго лично лъала гъо МухӀаммадги МухӀаммаддибирги, асул имгӀалзай. Гъолги цӀаларал чагӀи рукӀун, лично гъосда лъалел рукӀун, гъос ахӀун руго гъол, гьарун рачӀинегӀан руго музеялда хӀалтӀизе, гъосда историяги, краеведениеги, цогидал гӀелмабаздаги компетентный чагӀиги рукӀун, гъой сотрудникал музей хӀалтӀизе рукӀана гъол. Алибек Тахо-Годица ахӀун. Гьанчи хадур ГӀисанов ва хӀалтӀизе хӀалтӀун, гьанчи гъозда цо пуланав чияс лъазабун бугоха, нуж кквезехъин ругилан. Нуж гьаб лъабго къоялда жаниб гьаниса къватӀире кколилан. КӀиялго имгӀалзайцинги ва музеялдаса кутакалда лъикӀ документал кьун гъозе, характеристика, рекомендациял, гъолги росун, анаха Самаркъандалде. Берцинго дое ана гъол, щибниги хӀукуматалъ зарал чагӀи рукӀинчӀо. Ну, гьечӀони кколел рукӀаралъулха. Гьанчи гьеб бакӀалда гьоркьоб азе кьун буго, гьадал дугьал 60 саназ хвана хадуб, цӀикӀкӀараб 57 буго хвана, гъол хвезегӀан кӀиго соналъ, кӀиго нухалъ лъагӀалида жаниб дое уна Мансур. Хасал каникулги, гӀидал каникул обязательно. Лъиданиги лъазе толарун, цохӀо ГӀабидаги Умманде гурун, Умман яц хӀаликӀан досул. Дозда гурун лъазе толарун кин ин вугел, хӀинкъунха. Хадуб дозда щибни букӀунилан. Гьеб жо жинтӀего тӀадги босун, гьеб жо кидаго тӀвазе валан гьес. Дозда щвезе унан кидаго. Гьанчи гьединан, гьедин ккана додоб Самаркъандалда. 38 сон, дозда хадув арав чи дувагу чӀун, 38 сон дува лъугьана дов физико-математический факультет Самаркандский пединституталда. Хадув доб букӀана УзГУ, Узбекский государственный университет, Самаркъандалъул. Одновременно гъобго заманалда ва цӀалулагун хӀалтӀун рукӀунго физический лабораториялда. ХӀайдарца цӀар лъикӀ бицунан гъоб, гъой тӀинчи цадахъ вукӀан дова. Гьанчи гъов хъизангун дова вукӀун хӀалтӀизе ккеларищ гъов, ва физический лабораториялда хӀалтӀулги вукӀун. Киналго гъол рукӀун УзгугӀлъул рокъов, узатлъун рукӀун, цинги МухӀаммаддибир гъосул имгӀал дова хӀалтӀулги вукӀун, впоследствии вукӀана профессор физики Узбекского государственного университета. Гьедин лъалел чагӀи рукӀан, гъор Буйнакскалда реальный училищеялда цӀалун, амма МухӀаммаддибир цин. Гьанчи гьагъадинан вугев чи гъо, институт лъугӀараб 41 соналъ рагъ байбихьулаха. Гъоб заманалъ гъоцӀда унтунги вукӀун, вукӀаниги мобилизация объявить гьарархъала, гъой инеги ун, гъов витӀула цӀализе Каттакурганский пехотный училище. Ва цӀализе цӀалун гъобги лъугӀун, гъол ритӀулаха гьанчи, гъов ккола Ираналда гъов 41 соналъ ва югалдасан безопасностьлъи ва нилъер контингент, нилъер советский войсказул бугеб бакӀалда гьоркьов витӀула гъовги. Гьанчи гъой Ираналда ккола гъов. Постепенно гъой Тегераналдехун къалун рукӀанил жалали, рачун рукӀанил бицунанха инсуца, дадаккун, дадаккун гьачин рухтӀа батулаанила цо пуланаб бакӀалда, жидер къваригӀарабщинаб жо жаниб лъура, бухъун жаниб лъура. Васа бахъула азир провиантги, кутакал гӀодобиччар лъикӀа хӀалда рукӀанил. ТӀоцебесеб гъой ин рукӀа чай цо дагьа гьитӀинаго рагъал ккун вуха гъва. Ал цо дагьа хадур рукӀун, щибниги тункавасиги гьечӀогун, берцинан гъой ун рукӀанила. Гьедин бицунан инсуца. Гьанже спокойный обстановкалда рукӀанила. Гьанже занятиял рукӀунанила ва учениял рукӀунанила, бокьараб жо чӀезе букӀанила. Гьехъала гъодин учениял занятиял ругел, цо гъодин занятиялда командирас цо жо мекъс объяснить гьавулеб бихьун васда. Ас амма гьеб жо гьедин гурин гьаз ккол бицин, гьадин гьаз кколин. Гъол ас нахъе артун гъол занятиял проводить гьаз. Гьанже инсуца авланха гъодин букӀангила, жиндие гъол дадаккун гъодин обстановка, однообразный, цо пассивная служба чӀалгӀанил жинди. Жиндие гъол фронталда ине. Гьединан гӀемер гӀазаб хъвалев ун ас гъой битӀилан. Ахирги гьанчи витӀун вуха действующий фронталде. Добровольцем ана. Гьанчи дой рачун, рачун, рачун рукӀун аян бицун ас марш-броском уни-уни рукӀун анила ва щибни гьединан солдатаз щибни провиант жо букӀинчӀила. Гьанчи цо-цо кьо-кьо русский селение чӀоланила. Отдыхалъе гьуваби гъузул щибни босе жо букӀунарел, солдатаз гӀарац кьун букӀунанил, щибни босе жо гьедин жо букӀунарел. Ахирги щун вух гьединан Сталинградский фронталде. Самое пекло дила оламас. Гьанже гъоб, гъос авлан цониги фильмалъ гьеб передавать гьавуларел нилъе, гъоб ва букӀараб обстановка. Гьеб кутакал жинда ва Ираналдаги гъоб фронт щиб жо бичӀчӀулароанила. Гьанже дугьа бичӀчӀун буго, конечно, стала. Цо гъодинаб фронталда бой бугеб бакӀалда лъукъун буго, цинги лъукъун потерял сознание и цинги Омский эвакогоспиталде вачун ватун вуго. Дугьа гӀезамахъ лечить гьавулги вукӀун, нахъа цинги комиссовать гьавун рокъой витӀун, гъусул ва квер уже, квер-квер хӀалтӀулев вуго, кидаго вукӀун амсуладин хутӀарав гъулас нахъа. Гьанчи цинги гъос дас риччарагал Самаркъандал хъизан асдай тӀадвуссун вуго инвалидал. 44 сон гьани жиндирго росулъе тӀад хъизанги ячун тӀаде руссун, гьани хӀалтӀи ккун вуго Гьаранецкий средний школада. Хадув женский школадаги вукӀана. Ва кьолан гъос цинги математика, астрономия, физика, гьел кьоланха. Гьанчи кинабго жиндирго кин ва кьолщинаб предметазе къваригӀунщинаб жоги рокъо хӀадурулан гъос наглядный пособиялги жоги. Цо заман гъосухъ букӀан дас средний школа кӀияб этажалда вукӀан, цӀакъ кӀудияб дунги кӀине чӀужу бихьизе ячун кӀан гьарун, дицаго гьарун, физкабинетги вукӀан гъосухъ. Гьанже гьениб жаниб рукӀарщин оборудование, стендал, учебный пособиял, щиб къваригӀаниги вукӀан, кутакаб цӀакъ кабинет вукӀан. Гьанже гъвавиларищ вугеб, жинцаго хӀадурулан рокъоб. Кутакал кӀан гъол лъимал бичӀчӀизеязе, гьаб гъозул аналитический склад ума лъугьиназе, хӀалалъ, гъодинан бичӀчӀизе хӀал кин жо бихьизе гьавун, наглядный пособиялдасан гьавулан гъос. Гъосул рукӀана бищун кӀудияб главный цель кинабго чисто математика лъазе. Гъосда кколан гъоб кинадал лъазе кколилан. Гъоб гьаб дуниялда нилъер гьаб кинабго гармония математика выразить гьавулъуха, гъоб бичӀчӀичӀун кьолареб букӀуна. Гьанже гъоб цо-цо чагӀаца гъоб гьединан воспринимать гьавуларехъала, гъодин вукӀангицин къаси рокъой рачӀунан заниматься гьазе, гъой дополнительный занятиял школалде унан. Гьедин тӀаде босун жив-жив чиясе гъоб бичӀчӀизе вукӀунан. Цо-цо чиясе, каждый ученикасе гьавулан гъос заданиял, каждый классалъ гьавулан батӀа-батӀаго заданиял. Гьанже гъосда бичӀчӀуларун, как гъоб математика бокьичӀун щун рукӀин бегьулеб. Гьединан бокьулан гьесие. Гьанже рокъое цо-цо конфиденциальный авлахъанчалда цо лъачӀого лъидениги гӀачӀун, батӀи-батӀи росулъ цо-цо учительзабицин рачӀун гьесда аскӀой цо жаваб бачӀинчӀей задача гьайзе. Гьедин жал рукӀунаха. Гьанже цӀакъ бокьулан гъосие кутакал кӀан буго ученикаца суал кьолеб. Гьанже эбги цӀакъ кӀудияб жо букӀана. Гъоб тригонометрия, стереометрия, пространственная геометрия бичӀчӀизеязе гьаб жо кутакал тӀаде босун цӀакъ гьавулев вукӀуна гъос, гьел наградныйбасул гьелги рокъов гьавун. Гьанже гъосул цоги кутакаб астрономия бокьулаан, гьеб нижееги бокьизе гьабун гъос. Кидаго зоб роцӀцӀа ругел зодой ралагьун рукӀуна, кинал тӀохдаги рахъун. Хадуб телескопги букӀана тӀохда. Гьанже гъоб астрономиялъул лекция цӀализе росулъе хьвадулаан гъоб общество знаниялъ гъосда гьарун. Кутакаб с удовольствием цӀалун росул кино бичӀчӀизабун гьадинан рукӀуна гъол дой алихун росун гъоб бакъ-моцӀалъул, ракьалда хун бугеб кино жо бичӀчӀизабули, цо гьабзаби лъугьуни кколищ чин жо бичӀчӀизабули рукӀуна. Нилъ нижер рокъо кидаго стол тӀокӀун тӀехь букӀана «Очерки о Вселенной» Воронцова-Вениаминова, «Волшебный дружок» Сергея Боброва, даги батӀи-батӀиялги. Ва киналго киназего рекомендовать гьабула лъималазеха. Гьанже киналго классиказул переводал гьабун букӀана гъос. Министерство образованиялъул заказалда рекъон Пушкинил, Некрасовасул, Лермонтовасул, Некрасовасул «Размышления у парадного подъезда», гьанив гъол лъималаз цӀалана кесекалдаса, Шевченкол, Фадеевасул «Молодая гвардиялдаса», «Красный флаг» абураб кутакаб берцинго. ГӀалибег Фатахов абун вукӀана лезгизул, гӀолохъан Бухара, Къолошус Мубаракханов кутакаб лъикӀ поэт, гъосул «Ударник ХӀасан» абун кӀудияб поэма букӀана. Гъоб перевод гьабун букӀана Мансурица, гъобги гъозул гьарилалде рекъон гъоб Министерство образованиялъул. Юсуп Хапалаевасул, киналго перевод гьабулаан гъос. Гьанже гьаб нижер гъоб рокъор гъо Лермонтовасул «Измаил-бей» перевод гьабун букӀана гъос. Жинцаго хъвалаан кутакалда гӀемер жал гъос лъималазе. Гьанже гъоб филиал Академии наукалъ гьарун, гъоз хъван букӀана 50 нилъер кутакалда лъикӀаб Дагъистаналъул гӀалимзабазул биографиял. Гьанже гъоб хъвазе киналго росулъе хьвадана гъоб, гӀагарлъиялъул, кутакалда достоверно гъоб, цониги рагӀи бегьуларо гъосие гьечӀеб жо гьоркьоб ккезе. ЦӀакъ бацӀцӀадго хъвалаан гъос, 50 учёныйсул хъван гъос. Гьединго гӀарабасал буссинал гьадинтица ан гъо, «Антология дагестанской поэзии на арабском языке» ан гъо, киналго гӀарабасал руссинал гъолъул антология составить гьабун. Гъос составить гьабун хронологические таблицы истории Дагестана. Киналго филиалалъул гьарилалде рекъон. Кидаго гъоб хӀалтӀи гьабулеб букӀунаан гъосие, бокьизе бокьунаан гъоб. Нижер рокъоб кидаго гъосде тӀад рачӀарал цӀун букӀунаан. Гьедин гьукъун рукӀана ниж. Кинал рачӀунаан цо как, кинал рукӀана суал росун, бичӀчӀулареб Къуръаналъул. Гьанже гъоб жиндаго гъосда жаваб кьезе гъоб жо гьачӀунани, кьезе кӀолаан гъос гъоб, цӀакъ гъварилъал, гъорлъ ваккун, бацӀцӀадго, кигӀан гьитӀинаниги щаклъи бугеб жо ккезе бегьуларо гъосие, гъодинан бицунаан гъос гъоб. Рокъо гьедин дискуссиял гьавулел, гьединан бичӀчӀизавулел гӀемер чи вукӀунаан, киналго цӀакъ разилъун ине унаан, жоясаги гъолго суалалда батӀи суалги росун рачӀине кутакалда гъиралда. Дица азе кӀолеб гъосда аскӀове рачӀана кутакалда, гӀурусаз абуна, великие люди. Киналго гъосул хӀурмат, хъатир гъосде бугеб, жидерго рокьи загьир гьабун рачӀунаан гъол. Гьанже метер Расулха эхеде вачӀун, жеги дир инсуца чӀечӀун гьанис ун вукӀинчӀо, киданиги унаран. ГӀемер гъодов вукӀун, гара-чӀвара вукӀунан, чаял холел бицунеб. Гьанже гъой Махачкъала щварахъалги, жеги Расул хъизан ишечӀун нижер эхеде унаран. Гьедин гъосдехунги букӀана гъосул кутакаб хӀурмат букӀуна. Гьанже дида кӀиго нух ракӀалда вуго инсуца вачӀарав МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирругьу. Нилъер ракӀалде чӀечӀищ гъо МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирругьу. Гьанже рортун рачӀана росулъ ручча хадур рекер мухлица дозда бицарал лъаларо, ва вачӀунилан цохӀо нуж гъосда бералги чӀвазегӀан. Гьедин чагӀи рачӀунин, цо гӀахьалчӀис МухӀаммадил абун вукӀана, гьадин раччихъе хъахӀаб мегежги щвараб, кутакаб цӀаларав чи гъов вачӀуна, цӀикӀкӀар чи, цоги хъалацӀ гӀахьалчӀис МухӀаммад вукӀана, БатӀариса ГӀали БахӀарчи, ГӀабдулкъадир, Кьокъхъа СултӀан МухӀаммад, кидав тӀаде вачӀуна, Харахьиса Басир, Анусла ГӀабдулхаликъ, кутакаб хӀурмат асул гьавул чи вукӀана, жуго цӀикӀкӀар чиха, гьадин чалмаги къан, берцинан вачӀуна киданиги росулъе къватӀиин къваригӀелгун кканани, инсуца ишани лъун щвечӀогун, киданиги унаран ва цӀакъ чи вукӀана. Гьел киналго бицун кьуриларха гьедин, гьесде вачӀун вукӀарщин жо, ав гъосдаса киналго гьедин вукӀана, гьедин вукӀана. Гъосул къимат гьавула. Хашаев ХӀажимурад, ав дир эмен, Гъос вацил рикӀкӀуна. Цин нижер дев гъосда хадуги вачӀун, цинги гъовги вачӀун уна жидерго росулъе. Гьединго чанго нухалъ институт хъвана профессор МГУ Борис Абрамович Розенфельдилан гъос чанго нухалъ хъвана, гъов вукӀана математик, историк средневековой математики. Гъосда институт гьарулан, гъос гъол средневековый арабский математиказул хӀакъалъулъ тӀахьал хъварав чи вукӀана гъов, МГУ-лда математика кьолев. Гъосие материалал гьарун, гӀемер чанго нухалъ институталъ кьезе кьун гъосие материал. Даниялова ХӀажигӀали ГӀабдурахӀман Данияловича. Инсул гъозул тӀун рукӀана гьалмагълъиялъул дружественные отношения. Гъол цого заманалъ цӀалулел рукӀун гъол Насиб педтехникумалда. Педтехникумалда. Гьанчи гъол рокъойги унан гъозул, гъозул хъизаналги лъалан гъосда. Гъо ХӀажигӀали Данияловичасда гъосул интеллектуальный потенциалги багажги лъалев вукӀун, гъос гъой директорлъун лъугьайго, эмен гъой хӀалтӀизе цӀана гъос. Гьанив вукӀунанха, эн гьанив хӀалтӀулев вукӀана, хъвалеб жо гьанив хъван гъой гъозе кьолан гъос. Гьанже нижер эмен хварайхала, радал хехго вачӀана гъой ХӀажигӀали, нижер гъой МахӀачхъалалде, ниж эхедайилан вукӀана гъой вукъизде ине. Радал вачӀана гъой щуниг кӀалъаригун гъосде, гъос цинги ва митинг гьавун гӀемер чиги вукӀана ХӀажигӀалина. Гъос абуна гьадинан гъо, гъос хӀалтӀица гӀурусалъ али: «Я Мансура знал 62 года. Такие люди рождаются в столетие один раз. Нам некем заменить Мансура». Гьединанги абун, гъо айз вачӀана гъой гьаб хайзго. Гьанже цоги дие бокьун гъосул хатӀалъул берцин, кутакал берцин хатӀ буган, цинги абун бицуго, гьанже рокъор руго гъол цо-цо гъос хъвараб кагъталги жо гъоб гӀараб мацӀалъги, гӀараб хатӀалъ. Гьанже эб печатный шрифталдаса батӀа гьез гъоб гьалароха. Гьединан жиндица гьаб кколеб жо, гъоб кутакал тӀад чӀун кинаб берцин гьаб жо, жинцаго къалам гьавулан гъос, жинцаго щакъи гьавулан цо заманалъ. Гьанже хадуб гьебго заманалда цо жиндирго рокъо, заман быталда рокъо беспомощный чи вукӀана. Жиндирго цо чӀаго чи сундул гьав мажал чи, нижеца кинав гьавуланха гьелъги, къасбазун кинабго. Лъимал рокъой кутакал деликатно кӀалъал чи вукӀана. Гьанже гъо жиндирго жиб-жиб гали, жиб-жиб шаг действие гъос бухьинавулан Къуръаналдаги, МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сунналдаги. Гьеб рагӀизе ккан алан, гьеб гьедин жо гури, гьадин бугилан, цониги гъотлъи батӀи-батӀи модификациялги гьайчӀогун, цохӀо гъозул сунналда бугеб хӀалалъ, гьагъаб кинабго жо бусурбанчияс гьадин цӀунизе бокьулан, гъоси гьайзе гьавулан. Кидани нижер я мораль цӀаларун гъоц, я наставление лаларун, я нравоучение лаларун. Кинабго жиндирго жинцо бихьизарун мисалалда рекъон, гъосул гьалалда рекъон, нижеца гьалан гъодин гьайчӀун тезе гъоб букӀанаха цо неудобный, неприличный хӀал букӀуна, гъосда рекъон нижги ругунанха. Кинабго гъодин инсуца гьавулищин жо кутакал тӀад совершенствоялде бахинав бацӀцӀад гьавулан, кутакал лъикӀан кинав жо гьайзе вачӀун. Дида дин гъо чи вукӀин цӀакъ гьитӀинго бичӀчӀан дида. Гъолдаса дун цӀакъ йохунги йикӀуна, ва кутакал тӀад дида кидаго гъосда борцун гъос киндан гьалайлан, диего суалги кьолги цо щинни жо бугони, гьеб кигӀан гьитӀинаниги халатӀ ккезе бокьуларо дида гӀадамасда гьоркьов вукӀани, щив вукӀани гъос рокъо гьавулев вукӀараб хӀал гурони. Гьанчи гъол Инквачевсул дибир нижер гъо бабушка, дедушка кколанха гъо, гъосул вукӀунго пирбодагури гьитӀин вас Мансурилан. 10 сон, гьанчи гъо вукӀун кутакал тӀад развитый жо лъалев вас. Къаси малъун толев вукӀун дибирас гъосда дарс, радал гъос кинаб бицун вукӀун, жаваб кьолев вукӀун. Гьанчи гъо 10 сон гъос абулеб букӀун, цӀакъ вохун вукӀун Ишкарчиясул дибир, дир ав гӀалимчи вукӀун вугилан. Гьанчи 10 сон барай хун вуго. Дова гьенив Инквачевсул дибирасул заниялда аскӀов гьитӀин гьадин зани вуго Мансурил гьитӀин васул. Хун вуго. Гьанчи, ну, дида кколаха, гьанчи дир инсуе кьун буго гъосул цӀар. Гъоб дир Инквачевсул дибирасул гъоб анищ, дир инсу тӀубанин гъосулилан. Гьедин ккола дида. Гьанже дие баркала кьезе бокьун кутакалда, хадув цогидица аларищха, гьав нилъер администрациялъул НурмухӀаммад МасгӀуд-ХӀажиевичасеги, гьадинал мутӀигӀлъи Зубайриеги, кинабго гьаб тӀаде босун, нижеда ракӀалде гьечӀасан нижги ахӀун, ниж кутакалда рохаралги руго, нужер гьавулщинаб баракатги лъеги, гьадинал чагӀазул гьетӀ баракатги ингеги. Гьанже цо гьитӀина цо, гъоб жиндир, гъосул ХӀайдар цӀалан, гъосул микьго магӀу бугилан. Микьго магӀу букӀун дир инсуца гьавурахъе, тӀоцебе гьавун гъос гъоб жинда цадахъ цӀалулев вукӀарав вас хварай гьасул гьудул. Гьанже дида гъол дун гьитӀинеги йикӀун, дида гъол гьикъизе жо лъалароан. Цинги гъоб ХӀайдар вукӀунатӀи гъол кир ругел, гьанже нижехъ гъол гъодин жо кодой щвечӀо, дун школ цӀалулеб мехалъ, гъо кӀудияв имгӀал хварай, гъо кутак гъосдаса кӀудияв асе щуниг вукӀинчӀо Инквачасул МухӀаммадиса. Гъо бищун кӀудияв вукӀана асе. Гьанже гъо хварай, гъо жиндиего рекӀее чучилъи гьабун вукӀана гъос гъосде магӀу дун школда йигел. Дир берцинлъун дица гъой хала рекӀехъ лъазе вукӀана, гъо дир хварай гьечӀо, васе уже цо чанго куплет цӀалулеб дид ракӀалде бачӀана, школалдаги яхъугар, ва эмалсда гьабугар. РекӀеда рахарал кӀулалги тӀутӀун, кӀиго рагӀи хъвани хъублъиладай дун, кӀалдиб чӀвараб печать бахъунги рехун, цо ургъел бикьани кьеладай санал. Меседил кьолботӀи бурагьун хадуб, дун щакъа къадулев къалам босизе, кьолбол хутӀаразул ахирги гьабун, гьадин чӀана дида чӀваларищ гӀайиб. Дицаго мурчӀалил мегӀерги тӀунун, гӀодой къулун чӀани къаги дир талихӀ, гӀадамат дун тараб Таиланде чучун, черхалда цӀублъуни цӀан бахъаги рухӀ. Мун чӀаго вугилан чӀухӀун чӀечӀого, дица щай бичӀчӀараб чӀегӀераб кагъат, квер тӀаса инчӀилан дагьаб бачӀого, дун щай мукӀурлъара ракӀ бахъун тезе. Гьанже къадараца дун къуркьиларо, къадаразул тӀубан тӀун бахъун хадуб, тӀокӀаб рухӀалабаз дун хӀакимаро, рухӀалда бащадал къванилъиги мун. Дун тӀаде цӀоккани къвалгъан чучулеб, къагьнараб тӀун бугин тӀокӀаб щибилеб, щиб амру кканиги ургъел бикьулеб, кьуру биххун бугин бицун пайда щиб. Дир чорхол хӀалхьулеб чвахун балеб цӀад, мун лахӀтуялъ хӀехьеял хӀикматни буго, каранде гьучулеб гӀелмадала лъад, мун къанилъ къезе къудрат лъел гӀураб. Дур магӀу бахъизе нижер рес гьечӀо, жанисан гӀодилеб магӀилбиги тӀун, дур квер кьабе лъезе ракьанги щвечӀо, рекӀелъ лъела квер кьабе гӀадин. Черхалда мусрубан дир хӀалхьиларо, рухӀалъ бала чӀегӀер чӀухӀдайги духъ. ЧӀалгӀун духъ рутӀуллъи дица тиларо, мусруялъ хисила балъгояб хӀебетӀ. Къаламалъе гӀураб гӀакълу букӀанин, цадахъищ босараб сахӀби нижги тун. Жаниб цӀа бакараб керен букӀана, кигӀан хир босараб свин гьечӀого букӀана. Дуниял сибирлъараб свин гьечӀеб чирахъ, чан чиясда лъалеб дур хвалил магӀна, гӀаламгун барщараб, рещтӀараб моцӀ, цӀвабзаздайищ балеб дица зигараб? Щвараб рагъул гӀурулъ гъанкъаравани, дуда дагьаб базе бакӀищ букӀараб, рекӀараб кьалул цӀелъ лъугьаравани, бахӀарзал хваралъур хванилан тезе. Дур халдаяле дир дабгӀаго гьечӀо, рекӀелъ лъарцӀал руго хӀацӀихьун рарал, хӀакъаб къадарали къабулаб дие, къулизе гьабула бакӀал анищаз. Научную практическую конференцию хочется завершить цитатой Мансура Гайдарбекова, которую он часто говорил своим учащимся. «Математика людям нужна не только, чтобы на базаре торговать, она нужна человеку на всю жизнь, так как развивает его духовно и заставляет его задуматься». До свидания, спасибо всем, до новых встреч.